Kose kubatikana netaro yaye omoseneta we county ya Kisii Mumaima Onyonga na bigo omochumbe we constituency ya South Mugirango Silvana Sosoro gati ya baribande gucha ase enga yaye omokonyi wo Gavana me county ya Kisii Robert Monda igobono gati ya barai gati yabo abaimsie banyareko bagweso kena kugikiria anene igekora ekyo ukwana chinga kecho nigo gati abaimsie babeire bakumugania Monda gwetie mirimo asinonya nabo bamochire bari bagukwana bo beko bwatikana no bokoreri be serikali ye county ya Kisii inseyo mo Gavana Arati omuriketo Brighton Makori norboti urwaso gwagari bagukwana nigobono banyarire bakomochi mo Deputy Governor Dr. Robert Monda asigitambukero kyaye airire na gosanga na bali anne bakomochi mu Gavana we county ya Kisii asobokoreri ibwaye. We are sad to note that the Deputy Governor has joined the political detractors who are fighting the Governor and distance himself and the entire Nyaribari people from the move. This is to say that the Deputy Governor Monda made a personal move and not that of the people from Nyaribari. Ntori nera bona intu totageto support Gavana nebwate good intentions ya sabantu baito nyege bwango ikananda magendero ngo cyara sobonge koire gosaria osokire korwasa Munyaribari ekera ari kuri gikikuraga ari gutorangeria auto consult tachieti goto consult tachieti goto boria okorire bintu byaye bakorire na donya toto bakorire no soro bakorire na onyonka bone kera bakorire bintu imbato bakwendera gukwana nigo bateruna Gavana nero konyeta bakonyore birogo kunini go bajagire kumuri bigocha nonye n'umwaka utaraera. Gavana gaberegeta banta magongo bonse batatu donya oyo nere Dr. Monda Onyonga mbabwate kende n'abantu baberekire magongo bamana batena bone epistol sitango siere simbo basera banyode kero nande basire kumwa gicenge Arati chikura na Arati tari tabaise gotetemeka no toramo nande intuniye ngento totagete na omorembe nande tumusapoti obugambi obwaye ngane kera etu na ikaransete obugambi obwaye taranyora kende tanyorete kende ge kumusapoti lakini we sacrifice onyorire kibesa ekeraga nderete nyeni county y'abantu bataranyora imirimo nagendere gukimutu umwaka uyu no yomo tagete batebye musike bonda iga igo gwatorete tase Arati nare turatorangeriga kurwa oro wachire kwarageria abantu bande batandi Munyaribari bachire buo kwabayekere chimbata baramire Gavana Anthony Mose nere nabwata ya gukwana nene karaderuna Monda nero retete Gavana asibali Monda igachete agatotebyo nyorire Gavana rare abe Deputy Governor agatorera simba kunetaya umanyire koimoka etaya elio yerutire roche umanyire guchaka gutoira sege sunte ngatonto ke gochio ntwanje Joel Gesuka ano mwana siasa kurwa sinse Nyaribari masaba togotebanga abantu baitu kiro muntu nachorete kirugukiaye abandi bagachorwa bachumbe kuno muchumbe obugirango mate bonore chief whip tiakorega siaya national government aeri baga abantu ba Kisii county nabo bakoremerwa aya naro amagani babwate ochaso mokonyi bu Gavana Dr. Robert Monda to cease from fighting our dear Governor and let him to serve the Kisii county. We now demand that the Deputy Governor Dr. Monda to clarify whether he has honorably defected or stepped down from his role as the Deputy Governor of Kisii County. Within 24 hours, the Deputy Governor, Dr. Robert Onsare Monda, must come out within the 24 hours to clear the air on whether his move is to step down as a Deputy Governor or to work for the people of Kisii County. Ana roma berirage siasa endete kwene kigu ase county ya Kisii wonige ntugia atigaire no kuganya mo Deputy Governor Dr. Robert Monda nere guchigukwana anegoseni gatari kumosira simba gosiniga nganyire koru ase kambie yo intumekoranga ki egosuka gochi bosio nguripotirige taseni Ndizi TV ritariane Brighton.
Makori.